Yuantuning samangkana jarja matemahan erang abdin sira Hyang Mahesa adinaning bekti. Sapunika pamargin titiang. Yuantuning samangkana matemahan kabangan netran sira Ni Bandawati. Rikala ngrenga luir ujar sisian kusir I Dyah Prabu. Inggih mangkin ring sapunika. Luwes kayun Hyang Betari, sapunapi antuk mugi erehan kayun Hyang Betari. Niki titiang dados panyeroan, kabayang-bayang titiang. Duh, nanak rauh poingan itu. Mangké renga luir ujar sira ibuntu. Wéh, Nata Erlangga muang tabeng wijang Erlangga Prasetya. Dadia kita wani mayang-mayang dutan sira Ni Bandawati. Manawa kita wus waneh manadi tabeng wijang muang manadi Nata Erlangga. Inggih, sami mangkin sapunapi kayun Hyang Betari, titiang ngiring pisan. Rerung. Inggih titiang. Yuantuning samangkana ujar Nata Erlangga muang tabeng wijang Erlangga. Sadinaning mangkin juga. Lah, kita atak sisian sira Hyang Mami Prasabu. Inggih, dadi pangatak pada sisian Hyang Betari sami. Ledak Hyang Betari ngelarian kuat dadi pangatak pada sisian sami. Lah, kita lumampah sadinaning mangké, atak sisianku Prasabu. Bepraya sira ibuntu angantek kakena. Bandawati angantek sisiannya. Yén adi-adi dulu kajak makejang. Apa nika yang tangkil ke Hyang Betari ajak makejang enggalang dulu. Pendidikan Hyang Betari sesunan, sesunan. Nah, enggal-enggal lu tetep tangkil Hyang Betari. Waduh, nanak sisian, sisianku Prasabu. Apa marmitan yan sira ibuntu angatak kita Prasabu? Apa anerang abdin sira Hyang Ibu sadinaning mangké? Ngelahang pesan madingehang panikan Hyang Betari. Apan abdin sira Hyang Mami sadinaning mangké? Bepraya angrana siga sira Sang Hyang Pancaning Dewata. Ngelahang pesan duh mapirengang ujar-ujar Hyang Betari, nah, kéngkén nikayang Hyang Betari, ngiringang panikan Hyang Betari. Duh, sisian, sisian. sisian kuprasama. Suadinané mangké juga. Lah, ta kita pada sigra-sigra pungut lampah sira Hyang Mami. Umanyinga aneng sétra pamajangan. Jani Luh, pirengang peningan penika Hyang Betari. Nah, sebenarnya jani lakar kajak ke penikayan, jani ke sétra Garwa Mayu, macam-macam, lakar ajak itu. Ngupuk bumi Kediri raja né, kenapa pelajaran itu, kéngkén ajiné Hyang Betari, ingetang Luh, kéngkén apa dadi apa, Luh, laksanayang, itu jani, ingetang pelajaran, ingetang né, sina Hyang Betari. Nah, matur, matur. Singgih sira Kakang, aksi sembah sujud sisian sira Hyang Ibu Prasama. Apa menawa anak agung swarajan kayang sira Hyang Ibu? Uh, menak sisian-sisianku prasama. Apa menawa hana swaraja karya? Swaraja karyan sira ibunta sadinaning mangké. Bebraya, pangrana sika sira Hyang Hyanging Panca Déwata, muang pangrana sika sira Hyang Hyanging Siwa Durga. Singgih sira Hyang Ibu, singgih sira Kakang, inanak iya inegaha tutur. Yan tuning samangkana ngadeg-ngadeg kuwi ngandika, tumut lampah sira Hyang Mami sadinaning mangké. Bebraya manjinga aneng sétra pamajangan. Nah, bangun Luh, jangan bekerja, bangun. Banowati aris Nganak rerumuan sisian-sisian kuprasama. Antian digelis lampah sira Banowati. Manjinga aneng sétra bebajangan. Wih, Nata Erlangga muang Dabeng Wijang Erlangga. Mangké antiakena. Mangkin sampun kapatiang kadateng. Bebraya sira Ni Banowati angrewaken panegara Erlangga. Idina sida. Panegara Erlangga menati pati muang paguyang. Purwaning sitra. Ri sadakala kita tapak aning purwaning sitra. Ayu kita lali amintesih maring Sang Hyang. Lumampah, lumampah. sadinané mangké. Anak warung koéngan iku. Sadinané mangké juga. Lah, kita lumampah anéng daksinaning sétra. Ri sandakala kita wus tapak anéng daksinaning sétra. Ayo kita lali amintesih maring Sang Hyang. Para sisya, para Lumampah, lumampah, pun ngandika sadinané mangké. Pada éling maring. Duh, nanak lenda buin ngandika. Sadinané mangké juga. Lah, ta kita lumampah anéng pascimaning sétra. Ri sandakala kita wus tapak anéng pascimaning sétra. Ayo kita lali amintesih maring Sang Hyang. Lumampah, lumampah, buin ngandika sadinané mangké. Duh, sisian kumanak sira nilem. Sadinané mangké juga. Lah, ta kita lumampah anéng utaraning sétra. Ri sandakala kita wus tapak anéng utaraning sétra. Ayo kita lali amintesih maring Sang Hyang. Lumampah, lumampah, buin ngandika sadinané. Nanak rarung muang sisian kita sami. Apan kita mangké wus tapak anéng Sang Hyang Pancaning Déwata. Sira bunta juga natan lali jaga angrana sika sira Hyang Hyanging Siwa Durga. sira Hyang Mami sadénan pati.